Sebelum nonton video Kevin, jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalain. Enak. Ups. Enak. Ups. Enak. Ups. Enak.